Sotsiaaltransporditeenus on enamat kui taksosõitja linna toetus ei vähene, vaid lihtsalt muutub. Rüütelkonna hoones Toompeal saab Eesti Vabariigi esindushoone. Oma esialgsesse asukohta on jõudnud tagasi ka mälestustahvlid, mis olid 100 aastat hoiul Toomkirikus. Tere vaatama Tallinna uudiseid. Tallinn ei plaani taksoveo teenust erivajadusega inimestelt ära võtta. Sotsiaaltransporditeenuse korraldamist vaadatakse ümber, ent liikumine puuetega inimestele nende vajadusest lähtuvalt tagatakse ka edaspidi. Sel suvel lõpeb Tallinna linnal leping seni erivajadustega inimestele taksoveo teenust pakkunud Foorus taksoga. Uue riigihanke eel on alustatud osapooltega läbirääkimisi. See, et Foorusega leping lõpeb, see on reaalsus, mis on paperi peal kirjas. See on riigihange, mis tehti 5 aastaks. Me ei tea, mis hind tuleb uue hangega. Me ei tea ka seda, kes seda hanget võidab. Seda võite ükskõik, mis teine firma, mis vastab nendele tingimustele, koolitatud juhid, kohandatud autod ja nii edasi. Abilinnapea sõnul on senise lepingupartneri hinnad küllaltki kõrged, ehkki said kehtestatud 5 aasta eest. Sõidu alustustasu on Foorusel koos abistamisteenusega 15 eurot. Siis 15 euroest saab tagada 2 tundi isikliku abistaja teenust. Linna poolt pakutav taksoveo teenus on ette nähtud erivajadustega inimestele isiklikeks sõitudeks. Linn hüvitab taksoarveid 1 kuus 190 euro ulatuses. Kliendi omaosalus on 25%. Õigust sellele hüvitisele omab umbes 1500 linlast. Tallinn on ainus omavalitsus Eestis, mis sotsiaaltransporti teenust sellises ulatuses pakub. Lisaks pakub Tallinn juhuveoteenust tervishoiuteenuste kasutamiseks ning regulaarset tasuta liiniveoteenust igapäevasteks käikudeks nagu tööle, kooli või hoolekandeasutustest minek. Sihtrühm on teenusega harjunud ning rahul. Väga rahul, et mingit pretensiooni ei ole olnud. Poiss käib tööpäeviti oma tugikeskuses, selle bussiga ta läheb ja bussiga tuleb. Ja juht on väga viisakas ja temaga ka mõnikord vestlevad seal ja nagu väga hästi. Teenust osutab Tallinna Linnatransporti aktsiaselts, kus on olemas kohandatud sõidukid ning tööl vastav ettevalmistusega juhid. Linn kaalub võimalust anda taksoveo teenus samuti Tallinna Linnatransporti aktsiaseltsile, ent ühtegi muudatustega otsust pole veel tehtud. Me ei räägi sellest, et me kärbime eelarvet. Me räägime sellest, et me tahame selle raha eest pakkuda võimalikult head teenust. Meil ei ole veel määrust, meil ei ole mingisugust otsust, muudatust ei ole tehtud. Et see ongi arutelu punkt, kus me praegu oleme. Tallinn on tänaseks 4 aastat järjest kogunud linna elanikelt erinevaid ideid, kuidas muuta linna keskkonda paremaks. Et kaasavast eelarvest võtaks osa veel rohkem elanike, on linn kogumas nüüd tagasisidet, kuidas ideede esitamist ning hääletamise protsessi veelgi lihtsamaks ja mugavamaks muuta. Kogukonna saunad Harku järve ääres, Jaapani minimets Kristiines ning 10 joogiveekraanid üle linna on vaid mõned näited linna elanike poolt välja käidud ideedest, mille teostamiseks on raha saadud kaasavast eelarvest. Toetust on saanud ka paar suuremat projekti. Näiteks idee teha Nõmmel korda legendaarne suusahüppemägi sai ehitusekspertiisi ja 3D-kaardistuse samuti kaasava eelarve vahenditest. Torni reaalseks ehitamiseks on aga tarvis leida nüüd täiendavat rahastust. See hüppemägi ehitati 63. aastal ja seal on üks kivi isegi, kuhu peale mul on pea katki kukkunud, kui ma seda sporti tegin trepist alla kukkudes. Et see kõik on veel paigas seal. Et nagu selles mõttes see koht on iseenesest võib väga kiiresti eluohtlikuks muutuda, et kui oleks minul see rahataskus, siis ma kindlasti selle käiksin välja. Lootus on see, et kui 2025 on Tallinn Euroopa spordipealinn, siis see võiks olla küll see daatum, kus väga tugevalt lüüakse vaimaasse ja öeldakse, et jah, me teeme kõik endast oleneva, et Nõmme hüppetorn nii-öelda uuendada ja lisaks siis sporditingimustele ka sinna vaateplatvormi
platvorm rajada. Selleks, et kaasav eelarve teostaks või annaks hoogu juurde ka edaspidi üha rohkem just nendele projektidele, mida võimalikult paljud elanikud pooldavad, ootab linn praegu inimeste tagasisidet senisele kaasav eelarve korralduslikule protsessile. Just selleks oleme alustanud ühe suure veebiküsitlusega, millele me kutsume vastama nii neid, kes on juba esitanud oma ideid kaasava eelarve raames, neid, kes on juba hääletanud, aga ka neid, kes ei tea sellest mitte midagi. Kaasava eelarve tagasiside vormi saab täita Tallinna linna veebilehel kuni 3. märtsini. TalTech avas teadusuudiste portaali Trialoog. See viitab kolmepoolsetele kõnelustele ettevõtjate, otsustajate ja teadlaste vahel. Uudised puudutavad suures osas tehnikaülikooli tegemisi. Kolme trummikomplekti omavahelise suhtlusega avati Tallinna Tehnikaülikooli uus teadusuudiste portaal Trialoog. Trialoog toob ühte ruumi kokku ettevõtjad, avaliku sektori ja teadlased. Just nimelt see kvaliteetse informatsiooni kättesaadavus otsustamiseks on nagu kohutavalt oluline. Missugune nii-öelda teadus nagu on nii-öelda nagu oluline, kas on ka vastuväiteid, mitte vaikida maha sellest, et tõepoolest on ka skeptilisi inimesi, aga rääkida siis nii-öelda põhimõtteliselt sellest, et kuhu tänapäeva teadus on jõudnud. Trialoogi lood võiksid panna mõtlema, kuidas elu Eestis paremaks teha nõnda, et võidaksid kõik. Keerulises ja ülikiirete muutuste maailmas on üheks peamiseks edasiliikumise viisiks oskus hiiglaslikes infoväljades orienteeruda ning vastu võtta tarku ja tugevaid otsuseid. Võib öelda, et mingis mõttes, no mitte jalgrata leiutamine, aga just nimelt ikkagi nagu sellised augu täitmine, kus me näeme, kus on ühiskonnal järjest rohkem vaja teadus, innovatsiooni tulemusi tutvustada, viia kokku ettevõtjaid, ülikoole ja teadusasutusi. Ma usun, et see peab täitma oma eesmärk. Märkimisväärne osa teadustöödest on raskesti leitav. Tallinna Tehnikaülikoolis töötab 130 rakenduslikku uurimisrühma. Igal aastal kaitstakse üle 70 doktoritöö, ilmub üle 1100 teaduspublikatsiooni. Neist suur osa on meedias kajastamata. Trialoog kogub säärased lood kokku lihtsamas keeles ja aitab mõista nii seda, mida Tehnikaülikoolis tehakse, kui ka seda, kuidas ettevõtjad ning ühiskonda teenib. Eestimaa rüütelkonna hoone renoveerimine Toompeal hakkab ilmet võtma. Oma esialgsesse asukohta on jõudnud tagasi ka mälestustahvlid, mis olid 100 aastat hoiul kõrval asuvas Toomkirikus. Rüütelkonna hoonest saab ehitustööde lõppedes Eesti Vabariigi esindushoone. 4 autahvlit ja 2 mälestustahvlit on täis Eestimaa rüütelkonna liikmete nimesid, kes võtsid osa 1812. Kuni 1814. Aastal toimunud Vene-Prantsuse sõjast. Valgetel tahvlitel on võidelnute ja ellujäänute, mustadel aga näiteks Borodino või Montmartre lahingutes langenute nimed. Veel umbes 100 aastat tagasi asusid mälestustahvlid Eestimaa rüütelkonna hoone maapäevasaali seintel. 1923. Aastal need mälestustahvlid siit rüütelkonna hoonest ilmselt kui üleliigsed ära tõsteti ja nad olid hoiul Toomkirikus Tallinnas. Ja kui me nüüd rüütelkonna hoonet hakkasime taastama ja siis tuligi välja, et need samad mälestustahvlid on täiesti säilinud ja Toom kogutus hea meelega andis nad meile üle. Maapäevasaal on ka ainuke ruum, mis on kogu hoone renoveerimistöödega seal maal, et seda meediale juba näidata saab. Kogu rüütelkonna hoone taastamisel lähtutakse aga ideest, et räägitakse oma riikluse tekkelugu läbi hoones tegutsenud institutsioonide. Eesti riigi tekkimise eelloo rasvuskese on just nimelt Eestimaa rüütelkonnal. Ja rüütelkonna haegsena me taastame selles majas ainsana just nimelt selle ruumi, ehk siis maapäevasaali. Saalise intel on taastatud esialgne sõrestik, mille orvadesse lisanduvad hiljem ka praegu restaureerimisel olevad aadli perekondade vapid. Väljaspoolt on aga rüütelkonna hoone suures osas valmis. Roheline värv meil kadus tõesti ära ja tuli tagasi päris algne värv, mis siin originaalis oli. Et kui see hoone valmis 1849, siis toonane arhitekt Winterhalter oli täpselt näinud ette sellise tooni,
nagu nüüd siis hoone arhitekt, praegune arhitekt nägi, et see sobib sellele hoonele kõige paremini. Eesmärk on maja valmis saada selle aasta sügiseks. Linn tahab Piritale rajada uue lasteaia. Lepiku T18 kinnistule algatas linn detailplaneeringu. Planeering tehakse võimalikult loodust säästev ja keskkonda väärtustav. Tegemist on väga metsase ja mõnus alaga. Seda kindlasti iseloomustab ka selline loodusläädus linnakeskkonnas olles, aga see, et sinna saab olema mugav liikuda. Et koos planeeringu koostamisega mõeldakse läbi siis ka ümbritsev teedevõrk, et sinna oleks mugav liikuda ka jalgsi ja jalgratta ja näiteks ka tõukrattaga. Linnal on uus strateegiline suund, mille eesmärk on luua uusi lasteaia kohti piirkondadesse, kus kodulähedased lasteaiad puuduvad. Asukoha valik lähtub ruumilisest analüüsist, mis arvestab linnaste elukohti ja jalgsi käigu teekondi ning pikkusi. Selle põhjal on koostatud pingerida uutest lasteaedadest eelkõige neis piirkondades, kus lasteaedu hetkel ei ole. Planeeritav ala asub Sirp, Tiiva ja Udeselja tänavate vahelisel 2 hektari suurusel alal. Hoonesse kavandatakse vähemalt 8 rühma ja laste ujumisbassein. Jaanuaris levis Facebookis liba rohelise kaardi reklaam, mis selle soetamisel pidavad pakkuma tasuta sõiduõiguse pealinnas terveks aastaks. Tallinna Transpordiamet hoiatas kodanike pettuse eest ning tänaseni pole ühtki libakaardi kasutajat tabatud. Sotsiaalmeedias Facebookis levis ringi selline uudis, et saab osta rohelist kaarti, mis on täitsa piiramatu sõiduõigusega. Et õnneks võib öelda, et meieni ühtegi juhtumit jõudnud ei ole. Et meile teadaolevalt keegi ei ole neid kaarte kasutanud ja praegu on see teema täitsa maas. Rohelisi kaarte saab soetada vaid ametlikke kanaleid pidi ning väljaspool pealinna elavad inimesed saavad sõiduõiguse kaardile rahalaadides. Roheline kaart tuleb ühissõidukiga sõitu alustades valideerida ning kaart kehtib vaid koos isikut tõendava dokumendiga. Tallinnas toimuvad märtsikuus taliujumise maailmameistrivõistlused. Sündmus pakub võimalust kõigil taliujumise huvilistel end proovile panna, sest eelnevat kvalifikatsiooni ei ole vaja, saab valida ka erinevate distantside vahel. Üks sündmuse tiphetki on kindlasti taliujumise teate maailma rekordi katse, mis paneb rõhku suurima taliujumise tiimi loomisele ning see on suurepärane võimalus tuua kokku nii kogenud kui ka uued taliujujad. Registreerimine on avatud kuni 17. veebruarini. Keskkonnaagentuuri ilmaprognoosi järgi lähipäevil saabuv sulailm pikalt ei püsi, sest juba pühapäeval on oodata korralikku pakast. Aga reedel tulevad kuni 6 kraadi sooja. Vaatame üle ilmateate. Reedel pilves selgimistega ilm, sajab lörtsi ja vihma, sekka jäävihma, esineb jäidet. Õhutemperatuur tõuseb õhtuks vahemikku 0 kuni plus 6 kraadini. Laupäeval pilves ilm, mitmel pool sajab vihma ja lörtsi, pärast lõunal sadu lakkab. Õhutemperatuur on vahemikus plus 1 kuni plus 6 kraadi. Õhtupoolikul langeb miinuspoolele. Teed muutuvad libedaks. Pühapäeval selge või vähese pilvisusega sajuta ilm. Õhutemperatuur on vahemikus 0 kuni miinus 6 kraadini. Head sõbrad, aitäh, et vaatasite Tallinna uudiseid. Meie lugudele saate vilgu peale heita ka YouTube'i Linnameedia kanalis. Kohtumiseni!